66, sul tapeto de Vicenza, a seguire Cavenacci Bruno. Via, vabè. No. Bravo. Bravo, la sta facendo bene, mi piace. Arbitri pronti? Su. Nero, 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 nero. Vince il secondo round dell'incontro nero. Seconda